Shmai, da ni'n fand o Sir Fôn, da ni'n fand ers cyntaf Awst 2014. Nathon ni ffurfio pan nath Siôn a Iwan, Siôn a Iwan, ymuno, wel, nathon nhw wahodd fi i'r band Compo. Ond nath y band yna ddim gweithio'n allan yna iawn. So nathon ni symud ymlaen i greu Terfysg. Mae yna EP yn dod allan rhywbryd, mae'n siŵr y byd mae hwn yn cael ei eirio fydd allan. Ac yr enw Ffynhonnell Ffôl, nathon ni recordio fo'n sain. A da ni fod yn gwneud cwpl o gigs hyd y lle. Oedd gweithio fo Ifan Candelas yn dda, just i ddod i'n nabod o, i ddod i'n nabod Osian hefyd. Dwi'n meddwl bod cael perthynas dda efo bobl yn pobl arall yn decro dresa, yndi. Oedd nhw'n rhoi sŵn cool ar yr EP fyd, achos oedd o'n gwybod i stwff o'r gitar a felly, oedd gen fo 5 amp gwahanol o mics gwahanol ar gyfer bob un. So oedden ni'n mynd arbrofi lot pan oedden ni'n recordio'r EP efo sŵn gitar sy'n rhaid iddorol. Lle so ni fel arfer jyst i ploncio yr amps gen fi o flaen unrhyw mic a jyst i chwarae, so yn ddigon da i fi, ond oedd o'n fwy manwl o pethau fel. Bod yna gweithio fandion allan Sir Fôn, does am scene o gwbl. Na, does am byth dim gigs yn Sir Fôn. Gwynedd ydy'r gigs. Mae'n anodd trefnu gig yn Sir Fôn, mae'n bron iawn yn amhosib. Dydy pobl ddim yn trefnu yna. Mae'n lwyth yn gwrando ar music yna. Ond am unrhyw sy'n ymroddiad pobl. A hyrwyd, dwi'n meddwl, lot o bobl yn byw yn bob man lle. Yn Gwynedd, gennych chi just Bangor, Caernarfon, Dyffryn enghraifft. Lle mae llwyth o bobl yn byw yn eitha agos at ei gilydd. Mae nhw i gyd medru dod i gigs yn agos. Di Sir Fôn, mae pawb ar osgar reith. So beth hefyd, dwi'n meddwl dydy pobl Sir Fôn ddim yn gwrando ar gerddoriaeth Gymraeg. Gymaint. A pobl Sir Fôn, dwi'n just yn gwrando ar hynna. Mae'n dod gyn bobl Sir Fôn. So, Genna ni SoundCloud, so soundcloud.com/terfysgband. A mae yna link hwnna ar Facebook fyd. A fydd yr EP yn dod allan, a fydd hwnna ar iTunes, swn i'n meddwl. Mae'r EP yn hollol ddigidol, so hwnna gobeithio Spotify fyd. Ai. A mae neb yn aros y single nath wneud efo senglar selar. Mae hwnna fyny'n barod ar Spotify. Ond dwi'n am ar SoundCloud, mae'n dod yn cael. Basically.